Selâm aleyküm! Rusiyede Devlet Duması mebus saylavları devam ete. Biz şimdi Bağçasaray şeeriniñ altıncı mikrorayonında, yani 558-nci saylav noqtasında bulunamız. Şimdi menim yanımda Bağçasaray şeeriniñ sakini Halilova Vasfiye bulunmaqta. Selâm aleyküm, Vasfiye hanım! Aleyküm selâm, hoş keldiñiz, qızım. Keyfiñiz yahşımı? Şükür Allahıma, balam, şükür Allahıma. Vasfiye bita, Saylavlarda iştirak etmek müimdir? Müim, balam, saylavlarğa kelmek kerek, er kes kelmek kerekler. Kelecek nesilimiz bu saylavlarda iştirak etmek kerekmi? Öseyatqan yaş qızlar, oğlanlar, balam, yaş nesil episi saylavğa kelip, özleriniñ talaplarını ortağa qoymaq kerekler. Sağ oluñız, Vasfiye bita, Alla sizge savlıq bersin. Sağ ol, balam, sen de cümlemizge savlıq, selâmetlik bersin. Körgeniñiz kibi, saylavlarda er yaştaki insanlar iştirak eteler. Misal olaraq, Vasfiye bita 90 yaşında olğanına baqmadan, saylav noqtasına kelip, öz sesini berdi. Siz de bu saylav noqtalarğa kelip, öz sesini de bere bilesiñiz.